Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, te seryeta o ita alawas, anapauluhan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tudong, panagtatalo nun. Aglangan ka kiti, tatulungan datatang kanda ng ijay talon. Taglangan tayo amin. Tatulungan tayo ida. Sikati aglangan. Tawan mat ammo medyo pagadalan. Da kami ken ni Maxine. Saan mi amabalin ti aglangan? Papay kumasa na mabalin. Mapukawon at i-award mi ti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mat award mo. Sayang magpaiso no maikat ti award mi. Uray sumardang kapaikid di tagtalon ka lang. Naggraduarak pa'y iti senior high. Sakbay ngagsardengak. Talon ka lang. Tapno addaramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawan. Siyak timang tulong kada kayo. Tapno makapagkolehiyo kayo adwa. Una, tainton makaturpos kami. Itad ni mo itnod dadagiti ka sa punam. Ay, naglangan piman ti Buridet tatapno laeng tumulong. Ay, ngam jay dua, di da kayat ti aglangan, tasayang kanaw ti award da. Apay nga tamat asaan da nga agpapada iti laing. Ada kapkapso ti Buridet tayo di pagadalan. Nagagat matkit de, no maipapani ti panagtalon. Yamjay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao, no nagagat lakit de. Agbiag mat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramatan tinagadalan na. Ay, awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadag iti duwang anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Katagsipod ta sadot da, rumbang laang ama kaadal da, tapno agbiag da. Awang klase. Tada na pa ng ti manursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapaniji taltalon. Ay, oray siya ka. Jak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa da tatang ijay talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon ngagtalon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Taawan matlaang amuna. Ay, Imbag lakit din tadamot lalayin ko. Pasaray adda honor ko ijay pagadalan. oray siyak mata. Kitaam ni Greg akanayon ijay talon. Naknak sa tikudil na. Kasano, kat mabilag mat akanayon. Iso asaan tapay nga gawid. Ay, tiyak kayat ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house ta. Agawid lang to, no awan allowance ta. Ading, lakwan nakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyangget, manang. Adala ipadamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mang. Idi nga minapanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada feken max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal daket nga rod iti universidad. Agkakaadalan da kadagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam. Nagsauak ka din iti saan apod no, manang? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mat mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Hay, jak pay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di ipay dagiti agad-adal nga anak mo. Awan da pay manang, apay ka de. Nasa ungamin ni si Mang. Nga adan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka no mat klase da. Hanggang apay nga awan mat dagiti anak mo. Apay nga taadi da nagawid. Adda nga min madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tadyak makita dagiti dua akakabsat na at tumulong kan guana. Ado ka no nga minti ipapaaramid da kadakwana, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang.
No awan klase, adadamot ijay talon. Damag tuman ida, apaman asumangpet da. Ang gawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga latapay iti bagas ta. Awanin bagas ta. Inton makaalata, agsublita dito boarding house. Adang amin aramido. Uray siyak mata. Adang mat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit diti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idinagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman na nagagat Jacob sa tangag mula itinagduduma na tang. Talo damot kada tatang kun nanang. Una, kay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-arado. Ingkamot ngamin agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Kat amom ti agarado. Siya, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sa dut apadak at tumulong igay talong. Mabalin mo makatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung nga anak ni Simang. Ngam, di kay mo't nagawid. Kuha na nang. Ada ngamin inlipas mi nga impaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo kumamat no kasjay nga awan klase yo. Kasanungay kat nagrigat mat ngamin ti ipapaaramid da a report. Marigata nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni Simang, tapay anak kaawid da. Kuha ngamin nanang. Ada nagpatulungan da ngam amuda. Iso day jay. Nalpas da dagos. Mala, in kayo nga rod tulungan ti kabsat yu ije talon ta na sa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Mapan kami ije talon, nanang? No kayat yu nga adda ilako tayo. In kayo tulungan ti kabsat yu tapno adda allowance yu. Kaasim at jaadi yu. Naglawa maggayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Una rod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwadang agburas. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuada tayong tiagtrabaho. Ada kamat gayam dita. Naginanak lang tanabannog unay. Si kama mo tiagbunag manang Max. Sapay nadagsan, kun adayo ti pangipanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo. No saan tayo ngay panidya kalsada. Max, san mo unay akaadwan ti awitem? Impag ni Greg ata naruam nga gaw awit iti nadagsan. Agbalin tayon a para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno adda may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag itinatang. Aguriguraksan. Nagbunag ka lang? Agsakit kan? Bagkan ka, tanairuam ka nagbunag. Siyak may. Napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ti biyag ti manalon. Yak kayat yag nanayon a manalon. Agyaman kakit diya. Tada taltalunan tayo. Nungay awan. Iso asikan ti makaamoy ti talon. Tinasken, kat matulungan na kami a makaadal. Rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kadatatang kananang. Di kagdanag kabagis. Igaud mi ti agadal. Sa pa kayo manan dito'y talon ha, bayaw. Ay, kasapulan ah. Doon ngamin ti pagadalan mi iti kolehiyo. Damax kan pa. Imbag man tasan nagreklamo ni Greg. Asaan nyo mat a pinagkolehiyo, bayaw? Kaya't ko kumamat. Ngam ko na marigatan ka nung agadal. Narigat ka nung ti agadal. At dakap kapoy nan sa ngamin iti pagadalan. Hanggang nagagatmat kit di abaro. Wanmat kindi ah. Lumakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at tawid ka ni Greg at daga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da. Tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da. Lumakaturpos da. Ngam ni Greg. Agnanayo ng aman nalon. Ay, anyangay nga roon no di kasta.
Kaya't naman ti agbalin na manalon. No makaturpos da Max Kenfe, dakkel ti utang da na imbaga nakam kini Greg. Nagagat day di agreg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na. Imbaga, no nasayat dan tumat kan kuana, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot. At damot tay tao ano makaturpos, di nan am mo tinang tulong kan kuana. Ay, saan kumamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Dandani di pa'y tulungan dagidya adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaan, no mapanda dumawat iti allowance, kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad-adal iti kabisera, manang. Ay awan da pahimot ading ko. Ang mga noad da impaaramid da kadakwada. Kasta nga ta, manang. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan ba't siguro? Tano agbalbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipagpakita da kanya. Kasta ka de. Ang madamag ko man, manang. Apay ngay ajak makita at tumulong kada kayo dagiti anak yu iti talon. Maawatan milatan agad-adal dakat nga road. Ay, no siya. Saan nga agbalin? Gaputa agad-adal da iti kolehiyo? Sandan at tumulong iti trabaho iti talon? Ay, saan ang mabalin, manang? Nay, naggapu ka lang anapan gimatang itim na merienda. Maikulkulang kamatay. Napanan ka din ni Greg. Napan na pinadigos tinwang ijewaeg. Apay ka de. Imbag tawan dito'y ni Greg. Di namang ngag ti ibagakken kalakay. Anya ay day tanga ibagam. Tandi mo pa'y kayat amangag na. Nasao kanyak ni Simang. Nga oray adda iti kolehyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. At dagiti anak ta. Kat umay dalaan no mangala iti allowance kan bagas da. Day tamat nga ron ti pagsidsid da awak. Nanay. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo ka di nga agawed? Saan pa'y nanang? Adda aramidan min. Umay kami lang ang mga iti allowance kan bagas min. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y naglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Saan pa'y adda kasapulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit mat ti sikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Nang kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma a makatulong iti talon da. Apay, diyo ka di mat maaramid. Awan ka di tinduling yu a kwarta nanang. Awan. No kayat yung nga da kwarta yaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngayon nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da itirwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay na, nasakit mo tantisikat ko. Kasanungay. Kat adamot ka sa pulan, medyo pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuuray da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga rod ti kayat yaw. Ni Greg nga aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaing iti pagadalan da Pekan Max, idinto ta da kapkapsot ni Greg. Nasadot iti talon dagiti dua, idinto ta nagagatmat ni Greg. Nagtuloy nga rod dagiti dua iti kolehiyo. Kat ni Greg ti katulungan dagiti dadakkel da iti talon, tapno makaadal laeng dagiti dua. Idi agkasapulan da Max kanfe iti kwarta, apagbayad da iti pagadalan. Nagawid nga rod dagitoy, tapno dumawat iti kwarta. Ngem nagsakit, da Greg kanti amada. Gapo iti panagtrab-trabaho da. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kayat yung adda kwartayo, ing kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada, tamapan ila ko ni nanang yo. Amang oray da kami katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas, tapno adda usaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo langan iti kadwa tayong agburas, tatang. Apay, adula unay aya, tapno mangtangdan tayo pay. Saan mat nga aggigindan, tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti maila ko. Ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan yu ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo maet. Kitaan yu dagiti karuba. No awan klase da, agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y amaila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Nagrigatan ayaw. Sana ko man nga agburas. Ingam ko na ni tata nga awan kwartata. No awan maburas ta. Nagsakit tumad di man nalon akabsat ta. Jak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ikaw gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapog iti talon. Intun makatulpusa. Mapanak iji abroad. Uray siyak mo na. Arapaap ko mo ti mapanigi abroad. Ijay tantong agtrabaho. Dakdakkel matlaang ati masapulan ta iti abroad. No makapantay jay abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kayat asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan yung matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, kainalayo mo't tinaglakwan tayo, dahito'y napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat di nasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rin na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasila nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan may matapinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon nyo amin kankwana? Kaim-imbag mo pailaan. Adda ka manan dito'y talon, barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong anti. Kasano, kat ijay matlinong ti adado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot anti. Gapo, tasadot da. Ay, sikalatan ti mga ramid iti amin. Ay naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akasta ti aramiden daken ka? Ure ananwa kanti. Di daktumot la matulungan. Agdadamot akanayon ni kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay, pasaray aglako ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom.
Basit lang mo ti mapaglakwak, anti. Aramaten da kano di pagadalan, isong alain da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasak man nga rod, anti. Saan laeng apadasen, barok? Aramidem. Ay barok, naglako ka kadi itinatan mo? O, anti, nagawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito. Saan pa, anti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko. Alaman nga rod, anti. Masakol na agidulin ka mo. Manipot kita, kadaglako ka, karga ang tipasbuk mo. Intaman nga rod, anti. Saan arumbang nga itid mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulam. Anyati ko nam. Adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaiso Kanayon iti talon, ngam ited namat amin ti paglakwan na kadag iti sadot a kakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadag iti doha. Di ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad-adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako na damot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kabsat da, serseriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak na agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno at damot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Dahito ka di lang ang dinaglakwam. Mano kanumot asako tinlakom. Gumatak mo tayo ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon iti talong? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak iti pagadalan. At dapay mat maburas ijay talon. No kaya't yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang mat aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dahit nga rod ti trabaho. Ano usam Dawatin niyo man di ko ni Greg nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. Inkayo mat agburas iti ilako yo ken ni Max. Ay, hanyang mo tan. Sapay nagpudutan ti mapan iti talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi di ti kudil. Ay saan kayo ngagpamba? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudat. Agkalugong kayo Ay abam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama nga min ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natang. Nagburas pa'y kumaang amin. Sakbayan na pan nagarado. Lumasadot kayo amapan, awan mat na yun takwartayaw. Umutang man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, itaman pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo timbilin ni Greg, Auntie. Imbaon nak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman na kanti. Agsubli kami ngamin ka ni Max iti kabesera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan ko na abayadan na adagos. Takasapulak mo.
Nagsublitan iti kabisera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tanto manan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubat ta nga raw dun taintan. Darasan ta. Ta mga no sumangpat ni tatang. Igawid na tanto manan. Napananda aya. Sinurot na ni Greg iti talon Imbagam ka din nga agsublita iti kabisera. Imbaga nga mininana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day tanto mat agburas. Makapasurong. Saan mat ngay may dito italon dang ijay dua? Imbaga da nga agpalpada pay kano, sakbay asumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ijay kabisera inton malam. Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Maruamdan nga agsadot-sadot. Ay, no apay mat akas jay dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. No muna tano adda iti da kwartada. Ibaga da akurang. Tada kano kasapulan da ija pagadalan da. Ay, hindi da pa'y matamo ti aginot. Saan mat abasta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot ng dagiti anak mo, ija kabisera, manang. Limabas da itay. Kat no inton malam ko mati papanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong da pay Inton malmalum da pay amapan. Isumat ladi dan simurot ija talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pay laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka de. Sige, tagawi da mampay. Ni, kunak man no gumatang ka mana. Agdamagaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa niya min ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawid akon. Basa. Napanda kanon ijay kabisera. Tada samsambutan dang aramiden. Kanayon nga ibaga da nga da samsambutan da. Kunada kurang ti kwartada nga maapay ngay anapandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan simurot ijay talon. Ita, nagsublida ijay kabisera. Baro, naimbag man ta nagsabat ta dito dalan. Mano ka diti imbagam kan ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, Auntie. Kat no imbagam ka no apa utangan ka? Iso nga inikak iti upat aribo. Ha? Inyo tangnak ni Manang Max? Isugay madidan simurot ijay talon. Saan ani Max ti imay imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbes amay nayon ko maitiur-urnungak. Awanin. Pagbayad kon kada kayo, Auntie. Isugay masana simurot damanang ijay talon. Napandamat gami imutang kini Auntie Mercy ti kwarta. Anya, napanda imutang ko nam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy, tinagsabat kami. Ay, saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya itati aramidam lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Angam, sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan da nga agnakam? Imbag tasimmangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo, tapno bayadan yo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no sana kagsamar, tatang. Ni Max, no kayat na ti sumardang. Apay kung asyak na iti sumardang. Ni Manang Fe, tababae matlang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Tata Jose Damax kan paya mapan agburas iti lubyas kan utong. Tapno maadaan da iti kwarta apang allowance da. Sumkad man tirik na dagiti dua, ngem kapilitan anapanda. Iti kaadada iti talon, inarapaap da ti agabrod, tapno sandan ngagtrabaho iti talon. Tapno makaliklik da iti trabaho, napanimutang nefe iti kwarta, sa dapin manaw ang nagpakabisera. Nasuron nga ron ti amada, idi naamuan na ti inaramid dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kumangay asyak ti sumardang itaasamar. Ni manang feo. Asino tinapan imutang iti kwarta ken ni Marcy? Siya ka. Imbaga ni Maxine, tatang. Basta itaasamar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Handa kayo matla ang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Tatang, sayang ano saan kami ang makapagsamor. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangadang ko. Awan ti agsamar, tapno amu yung matiriga ti agtrabaho iti talon. Tanga kasan. Day takit ang garado kas kadag mula kadag sibog. Ay, tsaski. Basang, saan kayo kadian nag-enroll itaasamar? Saan, nana? Ay, sayang. Tamaitantan ti panagturpos mi. Apay namin adi kayo nag-enroll. Dagiti anak ko katag-summer da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinag-summer. Anya ka diti makagapo. Apay adida kayo pinag-summer. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano, kat di kayo mat kamin tumultulong. Dagiti anak ko, kadaawan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwan-dakban pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo ang nag-enroll. Nakaamuan niyo matanti. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster dito lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, anti. Ay, awanan sa bale. Ay, masuron ti amayo. Tayo tangyo ti kapsat yo adi namot gayam ammo. Kasampulan mi mat ngamin, anti. Adamat di tati mabalin nyo apang remedyoan. Hanggang sadot kayo lang amin. Anti, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mat ti kwarta. Wala na, anti. Kaya't mi ngaminan ti agturpos adagos. Tapno makatrabaho kami. Alaman laangan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Auntie Marcing, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita. Mabalin mi pa iti agin rule, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, tatang.
No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apang baryo, tapnulaan saan kayo nga umay tumulong. Nalawag, Undatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. no makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga gawid ta mapantumulong no awan klase ta. Nyapay ngay, imbaga nga minni na nga nasimang, apasaray tumulong dagiti anak na no aman klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambartalaang no kasi nga awan klase ta. Sano, marites ngamin dagi abakot. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom nga ti anyaman apalimod. Ngaron, inilimod dati kinasadot ta tumulong. Ngam naamuan dalat tamot. Saan abali Tanulakot makaturpos ta. Pulos sadya kaya tantiag talon. Oray siyak matang, pulos ajak kayat tagtalon. Oray, tadandanitan ang turpos. Imbag lakit din tasaan ang nagkuleho ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata, babaen iti panagtalon na. Ha, napagadal na ta. Barog, damag ko adakkel man gaya ang tinaglakwam iti inapit mo nga ire. At damat basit, anti. Aramaten dagiti doa kakabsat ko ti daduma, tap nagturpos da iti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito sa nikwayo. Wan nga rod, anti. No kuma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak kumamet. Angam, saan mat ngamin, anti? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wan mat kit dia, anti. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. At damat, anti. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel to lakit iti kasapulan da no agabrod da, anti. Bayam makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wano bayadan kan ka. Imbag talasabat ka bayaw. Saan ako na mapan ija balayaw. Kanya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ija balay intun umay alunes. Agturpos ija kakaan na kanyaw. Katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong agluto bayaw. Agidan nga agpaiso di agkabsat. Talima atawan ti kurso di maysa. Idinto ta upat atawan mat di maysa. Malpas matlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakulehyo. Imbag tanagagat kan napigsa ni Greg ije talon ipag. Amagan no saan mi ang nabalinan kanila ka ikaw no da kami lang tinagtrabaho para kadagiti do bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay akpay suday tabayaw. Mabalin min ti agtugaw nga agina na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan wintun Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas matlangan ti paggasgastusan ni Kabagis. Ay, makaginawa damutan. Deta nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusin. Tilaangan aramatan da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka diyan na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit de. Ay na, amo konti ugali dagi jay adwa.
Nalakadala ang alamlamyungan jay kabsat da. Sa bagay, adalukloko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati ornong na ita. Itata nakaturpos kayo na agkapsat. Anya ka di plano yun. Dagi anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di am-am mo da asigot nga taga Manila, nana? Ayun ado ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa'y ngamin. Kasta ka di. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na ijay Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iti Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da. Apaman ang nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Masuro na kanibakit si Mang. Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na iti Manila. Maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpag nami. Makadanon kami to iti Israel. Saan laong a Manila? Agawaan niyo nga i-follow up atap no mabiet. O, nanang. Mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon iti talon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Kaya purada mo ti ipapantayo iti Israel, manang say. Wala rod. Manutayong mat nga kukuyog. Tamay sala ang hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbaglakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Tayo pagadalan tayo ti imayan di am-am mo ti professor tayo a recruiter. Uy nga rod, magagaranak pa yun ang makadanganon iti Israel. Santan ngagtalon pay. Hotel, wano restaurant ti pakaidistinuan ta. Dayta pa nagtalon ti Jakpulos kayak at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandag iti dua ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang birok iti mangsalda iti dadto maatalon. Sayang mat tinaytad ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmanuday jayan. Nalakadala nga saka ang titalon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asa ka anda adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan. No agsweldodan, ije papatanda. Sayang dyan nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dayta ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan ati pagmulaak. Sana bali, taipawitan na kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day taamanang. Sayang ti daga, no saan tayo amasaka. Danag mon aya kabagis. Amang ano inton adda kayo ni di abroad kat makalipat kayon. Aday yung ama pasamak dayta. Agsublikan ka, titalon. Naggapuan nyo ka di malamanan. Napanmiman intulod da fe ka ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko nam samat. Mapanda ka di agpasyar iji Boracay, wano iji El Nido. Ay, saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho iji Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasaya ti matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam. Anya nga iti trabaho da ijay? Crew ka no iti restaurant ken hotel akay bangbangon ija Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatangam manang.
Apay nga ta nga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtrabtrabahuan tayo. Soldado sa kanumat ti sigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit ha. Kastamat ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy. Kat saan amagatang dagita? O, di mabalinta ti gumatang. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumot. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannanon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Max kan ni Nana Mercy. Abayadan nan tulaan ti utang da, intun makapagtrabaho da. Kat pinatyan mat ni Nana Mercy. Idi nagturpos dagiti dua. Napagasatan da amapan ija Israel, tapno agtrabaho. Gapoy ti dayta, insalda nga rod ti amada ti talon da, tapno adda aramatan da. Nagkarimot dagiti dua, nagipawit da adagos iti kwarta apang saka, iti talon ana isalda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Mannanon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumot. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Nasauna pa'y, nakapasyar ka no pa'y dagiti dadakkel na ditoy. Di ka no magginatang na a house and lot ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamad ditoy. Mabalin tamad apagpasyaran dananang kantatang ditoy. Una, no kayat dati umay ditoy. Patyamot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar ditoy. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsakataw iti talon tatang. Urayan tayo nga umawag da. Ta ipalagip tayo. Nasken ka di pa'y nga ipalagip day ta kadakwada. Ang mga lumabambanog damot ijay. Iswadi da pa'y masangot ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon. Ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Anya nga tangay ti rason. Nuapay adida ang gipawit. No saan laga po iti naisalda a talon. Uray saan da ko man ngagpawit. Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit naman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wan tatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mo ta nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da. Damagak tuman kan ni Kabagis no agkita kami. Kasano no madanon ti taning ti panangisaldada iti talon da. Ay, day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talon da. Husto tay ko nang bakit. At dalukloko dagi di adwa. Ay, win nga rod.
Husto ti imbagak ka ni Greg ang masapol nga agidulin iti kwartana. Isunsamot tan ti mapasubo amang sakay ti talon da. Tadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Ket no saan kanon nga active ti account da iti Facebook. Anya? No kasta ti naramid da. Kaawatan alikliklikan da ti pagrebengan da. Magatang tantimay sa ala ko a house and lot. Addan da kalabalay ta dito eh. Ay, ungayam. Kasanungay di insaldada atalon. Ang mga numakapuntot ni tatang. Sayang mat nga no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adodang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya ngay. I-activate tan at ti Facebook account na. Sigurado akong takon data. Lakit dia. Ibagata nakagatang ta dito itidakkel a balay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una manang, balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahon? Hello? Asino da itoy? Naimbagtan na kontak kayon. Apay adi kay man la umawag. Nasa kayo ka din ti talon? Dimawat kami iti pawayway. Maglakit din tawan tinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang tinangsalda. Kasta ka di? Kuwa ngamin, ada ginatang mi kan ni Max alote kan balay ditoy. Anya? Gimatang kayo dita? Agyan kayo ka din ditang agnanayon manang. Ditoy ti ayan ti trabaho mi. Mabalin mi ti agri-contract ditoy. Sige, tay baga kadananang kan tatang da itoy. Maragsakan dalakit din no maamuan da, ang nakagatang kami ti house and lot ditoy. Nakontak kon damaan ng tatang. Inggagara da tayo ngayon black. Tas sabali gayam ti inyor urnungan da. Anya ti kayat mo asawan asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya. Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukuan ti aramid da. Isu adi tay ida makontak, taing gagara da. Kasano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Wan tatang. Ngam inton malam kano. Tas sumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giti adwa. Ay, di lapagsayaatan da ti pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisalda at alawon? Damdamagan nakit din no nasakata yung ti talon. Ah, Imbaga ka saan? Imbaga ka nakisarita kayo iti gayem yung anang salda. ay, amukla kumakas ta ti aramidan ta. Jakla kuman insalda ti talawon. Tipay kanumat gayam na sa kadamanang Marta ti talon da. Ay, bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ang makibibiyang, nasa uklaang mo't. Inton kwan, isumanan ti ulit-ulitam nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istormo. Mas daawak laang mo't Ta, medyo nabayag mo't tan dagiti agkabsat ija abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da? Ngam tinanakam nga anak, oray saan adumawat dagiti naganak, mangted da, tana isaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day, manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na rumbang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fe, kun Max? Adalat tamat tao aman nakibiyang iti biyag ti akimbiyag. Sana maliklikan day ta. Hanggang masino ka di tidakdak amatam. Ay, asino pa ingay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launay ti birngas na nga announcer. Isu nga ron abiner nga sanda iti announcer, gapo iti kasjay akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na,
Apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insaldada. Kat medyo nabayag kano matanda feken max ija abroad. Ado matan ti mas daaw. Duada nga day di abroad. Nga mapay adida pa'y lana sa katitalon da. No sabali lang tinangsalda. Ang mga no inikanda iti taning na. Ay nasingpet ngamin tinangsalda. Iso siguro nga iso tinangisaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin jay gayem na. Kanyat orasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Ita, damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod damax kan pa iti trabaho da. Iruruar. Anya ti kayat mo asawan. Ay, saan ko gaya man na ibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa eh. Awagak ko mamanen, ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka naw adidain mauawag. Sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya? Tapay agim matang daijay iti balay kandaga. Day tangarod ti pakasurunak. Sabali ti inununada. Ay, una yung dagijeng anak mo. Hello. Imbag tanawagan kayo. Hello, Tatang. Si Tiapo. Nasalon at kami, bay. Nasalon at ti Baguio. Ngam saan alimpyo ti utakyo. Apay asaan kayo nga imbaw awag, ha? Kwa ngamin, Tatang. Pasensyan. Agiin no na ngamin ti gumatang itinalaka a house and lot for sale. Ison ti ino namin. Tamangan no maibusan kami. Kahit saan nyo man la pinanunot, noan niya ti mapasamak iti naisalda adaga. Agpawit kaming tungo inton agsweldo kaming, Tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talong. Kat uray saan kayo nga agaw awid ditoy, nuday tati kayatyaw. Anya ti kuna ni Tatang, iti nagsao kayo iti cellphone. Makapunto. Agpaw itta kano iti pangsakada iti talon. Oray saan ta kanon nga gaw awit ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan tayo jay. Jakmat la kayat kag talon. Imbaga kini Tatang nga agpaw ita inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapawitan tadamot tin nagatang taabalay. Una, agri-kontraktan. Tapno oray saan tan nga gaw awit ijay. Nagrigat ti biyag ijay away. Adda pa yan boyfriend ko at taga dito'y Dito'y kami nga agnaod no kas pangarigan tagasawa kami. Oray siyak mata. Dito'y kami nga agnaod. No addan tumatan asawa. Itatanagpaw itmatlaangan dagiti dwa. Ingkan sa kaan ti talon iti gayem maw. Huwag bakit. Himbag lakit din, taiso tinangisalda ak iti daga. No sabali lang tinang salda. Ang mga nudida impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita lumawa manan ti ubraan tayaw. Sapay adda kanu ar-arman ni Greg. Anya nga raw ngay. Karbangan namat day ta. Baron di anak ta. Barang no makatumpong iti pada na anagagat nga agtrabaho akas matlaken kwa na. Barok, adamot gaya mo kaayan-ayan mo. Unanti, inton maapit ko timulak ita. Ang mga nagkalaysa kamin. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa ng rugim anagurnong. Sobra pa'y siguro, anti. Kaya't agyaman ako na kada kayo. No saan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan ornong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Angam, rumbang kumamot nga ipawitan da ka dagiti kakabsat mo. Tasi kati ad-addaan ang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam namain, anti? Sana bale? Nalpas matan.
Uray baga ni Greg, ano maapit na dagiti mula da. Agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron idi nakitak ti libreta na. Dakkelmet gayam. Uray saan si ribidye pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasam ngay. Ta di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang idi ti ited na paglakwan na. Saan ko latan adamdamagan, ta isukat nga ron ti adadong agtrab-trabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibangbangko. Adon ti urnong na, nga uray manalon laeng. Saan mo alalaengen ti manalon lakay? Tanuawan ti manalon. Saan amakan dagiti babak nang ti kwartada? Kasano da ito yan? Ado kano ti agraira a rebelde dito Israel. Amang ano ada kano gubat ang mapasamak iti dadduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sapay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay ang nagatang tayo. Imalis da kano, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano ngay, no ipagarup da a soldados pa ilang tadda dito'y. Agridan tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde. Numastrak dati balay dagiti sibilyan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi addan da Max Canfeja Israel. Gimatang da ijay iti house and lot. Madanagan mo't da Greg, tasan da makontak, dagiti kakabsat na. Tasan da payin nga agipaw iti pangsaka, iti naisal da atalon da. Iti panagsarita da tata Jose kan Max iti cellphone. Nakapungtot tilakay. Nagpawit nga rod dagiti agkabsat iti kwarta, apang saka iti talon da. Iti mo't ayan da fe kan Max. Adda mapaspasamak arin nupak dagiti soldados kan rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imalis da kano. Iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, no ipagarup da soldados pa ilang tadda dito'y. Agridam tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde. Numastrak dati balay dagiti sibilyan. Kasta ka nung arod. Sapay awan ka no ti santuan da. Oray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kaya't da saktan dalatang. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito'y? Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano ka no delikado ti sitwasyon. Mangrekap pa ilang ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan? Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iti Israel. Ha? Ne, saan ko nga mo? Ay, damagak magayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fe kan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam aditi Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo. Amo na siguro ti mapaspasama kay Israel. Ala,
Lakwan nakpay man nga rod iti gatgatangag si Mang. Tama pa anak man iti balay da, tagdamagak man. Engka kadi ipadamag tinadamag mo kanyak, manang? Amok no amudan ti damag, wano saan pay. No managdengeg, wano managbuya da iti damdamag, amudan. Malaksid no saan? Itaman pa'y kabagais, naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo kadi. Nala daw kami matanang ilukat iti tibay. Anya ka diti may papan iti damdamag. Maipapan nga rod iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel kabagis. Ijay kanumat gasa. Ijay ti ayad dagiti kakaanakam kabagis. Imbag ano saan da may raman. Dayta nga rod mat ti pagdandanagak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amang ano maipit da iti gubat kabagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo ang maitulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadag iti kalsada. Adu kano ti rebelde iti ruwar. Adamad kanal buong itay bigbigang. Ijay kanumat ayan ti babalay tayo dayjay. Iso a pinaritan na tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunag da kanulatan iti babalay. Sapay imbatik ijay ti kwartak. Ti urnong ko. Uray siyak. Adamin ijay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mat umay a turista. Gapo iti day ti arinupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Tida pa'y lakit agawid dagi jay. Tida ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Ado pa iti proseso dagita. Naipadamag, gaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nanti agawid. Agparipatrate da kuman. Makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay. Anya dyan na ipadamag nga inparikap da kano ti border. Awan kano ti makarwar kan makaunag. Pati kano pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalahan da iti kanenda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awaga man, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gapotag gugubat da lakit nga rod ijay. Barok, rinugyam mat gaya mat nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan min to iti agbalin to nga asawa. Ay nagasat ti agbalin nga asawam. Tandan ton balayo adagos, barok. No agawid to dagiti kakabsat ko. Iti danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuan balay mo nga rod dayto Pasikatin ang ipaaramid. Adutin nala ka trabahador, tapno mabibi ta malpas. Inton malpas dayto balay ko. Akalay sa kami iti kayan ayat ko. Dayta ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ija Israel. Jak ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, tanakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Awanan. Binomba ti kabusor ti Israel dagiti babalay aginatang tayo kadagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adi mapo. Uray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta tadimapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag daytoy arinupak. Kasanutan ditoy. Agawid ta ka di apaoy-paoy ijay Pilipinas.
Kapilitan na mapantayo iti border. Taijay ka no ti papanandag iti kayat na ti agawin. Agkukuyog tayo matla ang kadagiti kakadwata nga imay dito Israel. Anya pa'y nga ino ti kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos tila ako kadagiti pagtagilakwan. Kapilitan asirutan ti barikas. Tawan mo ten kwarta paggatang iti makan. Saan tayo umat ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Ngam, awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi kanon nga agrepatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Sapay ko mga raw tamakasangpat dan. Ay unay yan tigasgasat dan ijay. Sa agsasaruno kanon ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandang iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manan ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kontakan anak? Barang masungbatan da. Uno agreply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabroad. Saan matanti? Balay lang ti may sa aman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam. Nadalos dayta at trabaho. Ngam ano timang tagtagibas iti manalo nanti. Ay, di da ngamin ammo aman nalon timang bibiyag kadagiti amin a tao. Amin akanan ti tao. Kat nagtaod iti mula dagiti manalon. Uwan met, anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti manalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamas ti saan a nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay. Wano karayan. Dagiti karni ngay, anti. No nagtaod iti farm, farmers matlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga min nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagakken ko ana, akasla balay matlaeng tinagabrod ti balay na. Ay una. Nabayag nga min nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag. Nulakat amon ti agimped. Makabalay kamot no kayat mo. Ay wan. Kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna ang mapaawid. Ay, day tati saan tayo nga mo. Awan mat ngamin ti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakas anapasamak da. Ay, sapay la kumaa. Ay, kanayon ama ikulang ni kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Nipod na bomba dagiti daddo mapastak ditoy. Awanin ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kastayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man addan ba sa mga lakada tayo? Tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon ditoy. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Diyakamon. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay. Kandilata nga itadda. Diyak pa'y mabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko manong pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo latta. Gaputa at darasyon nga itadda. Naawan nga kasano tayon? Kurang mangarod. Mabisinak unay. Kaya ko kumamatin na po. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga bayaw. Ay ket, intun pa blessing. Umay kayo to amin na nagtrabaho. Ay saan nyo abay bayagan at ipa-blessing bayaw? Unaam ka no. Tapno saan asombrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray adda dagita aparso asumsumngat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangted iti swerte.
Agam magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayao. Diyak man amaw. Pagsasaon sa laang matdayta. Siguro. Awan pa'y mat nakakita, iti di katatawan ako nada. Ngam apay nga tamat. Ngay bagada nga dadagita aparswa. Wen nga raw, kat saan ba't nga rod ida makita? Impawitan na ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg. Apay ang nadamag yun day tanana. Wan ta nakapaaramid ka mo iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga urnong? Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahong. Ti pa nagtaltalon ko, Saan ka di napag-adal ko dagiti kakabsat ko? Babaan iti pa nagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga oray man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Ammum day ta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat. Masapol nga agawaan tayo ti mapanijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tiba sa pagluganan tayo. Kasanon, wada makakita ka da tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito'y itibising. Unay ka ti kastoyan. Nagriga ti biyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay ko ta makasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kuma si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumipngot. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mo. Wen imbag iti rabii. Tamabalin tayo nga aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan ken uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti balik iti may saaman nalon. Ni Uncle Matt. Di na kumamat patiray ukan, Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbaga. Agyaman nak. Tama apresyar yo tinaaramidak, Uncle. Rumbeng laeng. May saka apagwada naman nalon. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. Addan to asawak, Uncle. Agkalay sa kami ni Timabi. Kita manlata ti ado ti urnong na. Iti asidag tayo day di akanalbong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samot tan amakawid manang? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod. Agsasaruno ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.